ja ka majandus on, ei ole vähem väärastatud. Täpselt samade pühade dogmade järgi jagatakse raha. Ja sa ei saagi midagi muud teha kui rohepööret, immigratsiooni, homoseksualismi. Aborti võid ka veel teha, see on ka täiesti kosse. Ja sellistele alustele rajatud ühiskond, on ta majandus, on ta kultuur, on ta ükskõik mis asi, see on ju klounaad. See ei saa olla tõhus, see ei saa olla mõistlik ega jätkusuutlik mingil kombel. Sa ei tohi süsteemi rünnata. Head võrgutelevisiooni vaatajad, siis alustame meie neljandat võrgutelevisiooni saadet siin. See kord oleme päris Pärnus, Pärnu luulekeskuses, luule peastaabis, päris luuleraadios. Siin, mis ta oli, Suurjõe tänaval, pole täpsemat aadressi vaja. Siin minu vastas on jälle sõnakad mehed, vasakult Harri Raudvere, paremal minu poolt Sven Kivisilnik, mina ise siis olen Jaan Atto, ajalehe rahvuslik teataja toimetaja. Ja alustame siis saatega, meil on majandus on nagu selle saate teemaks. Ja meil on majanduses on kõigil on hakanud põletama ju see hindade tõus, et see on täitsa hullumeelseks läinud. Et Eesti on jälle Euroopa nagu rekordi püstitanud, et narkosurmade rekord juba on ja just enesetappude rekord on ja nüüd on Eesti on Euroopa, kas on nagu inflatsioonirekord, mis üldse meeldib. Vist ma seda tabelit vaatasin, et Moldaavi vist oli eespool, aga Moldaavi ei ole Euroopa Liidus ja ei ole euroalas, aga Eesti on Euroopa euroalas rekordi hoidja. Et noh, kuidas, millest selline lugu võis siis juhtuda, et mis siis inimesed ju küsivad, et midagi juhtub, siis inimene küsib alati ju miks, et mis selle tagama siis? Noh, nii. Võis olla. Arvi, jah. Ah, mina jah. No selge. Tere siis kõigile kuulajatele, vaatajatele, ka minu poolt. Enne kui me võib-olla selle teema juurde jõuame, tahaks ka paar sõna öelda, kas või meie eelmise saate kohta, mille kohta on piisavalt palju tagasisidet, rõhuvalt ikkagi positiivset, küllaltki ka negatiivset, et mida te nüüd lollid mehed siin üldse räägite, et te ei tea elustega, ilmastega inimestest nagu mitte midagi ja miks te üldse neid teemasid niimoodi käsitlete, sellepärast, et tegelik elu on hoopis teissugune, aga noh, võiks öelda niimoodi, et võt, iga inimene peab ise endast välja laskma teatud pinged, mis ta nagu on kogunenud või kogunemas ja noh, ütleme sellised ühiskondlikud, sotsiaalsed ja poliitilised protsessid, mis meid kõiki igapäevaselt mõjutavad ja tekitavad meis ka paratamatult teatud emotsioone ja neid emotsioone tuleb, neid peab vallandama ja see on ka võibolla üks selliseks tõsiseks põhjuseks, miks me siin räägime ja räägime südame peal täna ja pärast on palju kergem olla. Tundugu see siis mõnele inimesele imelik või mitte imelik, tundub ta siis naiivne või lausa rumal. See on iga inimese enda asi, sest et ega meie ei saa ju ka pakkuda inimestele valgaridust ja võtta igasugune selline diskussioon, ka ütleme kas või majanduse või poliitika tasemel, eeldab seda, et need inimesed, kes seda diskussiooni peavad, on oma olemuselt või oma harituselt oma teadmiste mahu ja hulga poolest ikkagi teatud ühesuguse tasemega. Ei ole võimalik rääkida inimestele asjadest, kui nad sellest kõige vähematki mitte midagi ei tea. Ja kui mulle üks tuttav nüüd väga ilusasti ütles, et noh, te räägite sellest ja kus sa seda võtad ja kas sul on mingid faktid ja esita mulle neid faktid kohe tõestamiseks ja need on kõik sellised utoopilised asjad ja tema pole kuskilt kuulnud ega lugenud, siis paratamatult meelus mulle see, mis oli Krõlovi valjum, see pärdike brillid, kes pärdikud tahtsid kirmsasti lugeda ja leidis endale brillid, võtsid paned brillid ette, kohe on hästi tark ja siis ta proovis igasugused brille, aga lugemist ei tulnud mitte midagi välja. Ma täpselt samasugune probleem on ka nende inimestega, et noh, sa, kui sul ei ole ikkagi see tähti ei tunne ja kui sa neid fakte ja asjaolust ei tea, siis sa ei saa ju sisuliselt antud teemasid käsitleda või kajastada või nendest teematest rääkida. See on muidugi noh, drastiline ja noh, kui ma tõin siin sellise valmi välja nagu see pärdika brillid, siis ma tahaks Eesti Vabariigi valitsuse kohta tuua välja teistsuguse analoogilise loo, kuidas loomad otsustasid sümfooniorkestri kokku panna, eks, et
proovisid kõik mängida, mitte midagi välja ei tulnud, vahetasid toole ja pille asukohtasid, aga kakofoonia oli üleüldine ja noh, meie riigi see tänane olukord, mis peegeldub ka muidugi selles inflatsiooni määras, on tegelikult tingitud suurel määral sellest, et need, kes teavad või peaksid teadma, ei tea tegelikult, ütleme viisakalt, mitte muffigi ja nende põhiline eesmärk on ainult presenteerida ise ennast ja näidata ise, kui suured ja targad ja ilusad me oleme. Ja mis puutub nüüd, ütleme sellesse samasse inflatsiooni näitas, et me oleme järjekordselt eesrindlased. Ja eesrindlased ja noh, muidugi me võiksime muidugi Euroopa Liidus taotada selle kohta jälle mingisugust tunnustust ja auraha ja noh, mitte ainult niimoodi, et läbi mingisuguste väga kahtlaste reitingute või avaliku noh, uuringute kaudu on mingisugune juhtiv partei jälle kõvasti üle 30% ühiskonnas kasvatanud oma populaarsust. Et noh, see võiks ju ka kuidagi mingisuguste rahade või preemiatega ju Euroopa Liidu poolt ära olla märgitud ja nad võiksid saada ka mingisugust noh, nagu tõsist tunnustust, mitte ainult omada rahva laia naeru, kes selle peale kehitab õlgu ja ütleb, et issand jumal, kuidas see küll ka veel võimalik on. Nii et jah, vaata, kui me räägime sellest samast inflatsioonist ja kui me räägime sellest 20%, siis see küsimus ja see teema on tegelikult palju laiem ja sellega tuleb minna sügavuti ja see ei ole ühe päeva küsimus. See on peegeldus sellest, et see sümfooniaorkestrit kajastav Vabariigi valitsuse juhtkond, mis on läbi aastate viinud meid helge tuleviku poole, ei tea jälle sisuliselt nendest asjadest mitte midagi, kuidas me peaksime oma riiki majandama. Ma olen kuulnud ju minevikust, kuidas on öeldud, et me peaksime valima, no mida, Põhjamaade mudeli, me peaksime valima ühe või teise mudeli. Väga paljudes eluvaldkondades me olemegi valinud teiste riikide mudelid. Ja sa ütlesid ka enne seda saadet väga ilusasti, et Eesti ei saakski lähtuda ka majanduses teatud suurriikide mudelitest, me peaksime just lähtuma ise enda vajadustest, välja töötama ise enda majandusmudeli ja selles majandusmudeli juures on ääretult oluline see, et eksisteerib teatud eluvaldkondades ikkagi see sama niinimetatud riiklik regulatsioon. See, et Reformierakonna või teiste poliitiliste jõudude poolt oleme tahtnud riiki hõõvedada ääretult õhukeseks, on otsene peegeldus täna sellest, mida me siis tunneme ja mida me näeme. Kuigi ütleme nüüd niimoodi, et riik kui selline üritati hõõveldada õhukeseks, kuid riigi aparaat jäeti seal juures hõõveldamata ja see läheb iga päevagi, iga nädalagi, iga kuuga ja ka järjest paksemaks. Nii et ma arvan küll, jah, et siin on, mida rääkida detailselt, aga ka üldiselt, jah, võib öelda, et see ongi lihtsalt selline olukord ja paari sõnaga ei olegi seda võimalik täna lahti seletada. No seletame nii kaua kui annab, paneme omseni sama kellajani välja, siis peas, et saab lahti seletatud. Muidugi selles suhtes, et vaatajad saavad ise otsustada, et mis juttu me ajame, kas see meie jutt vastab sellele tegelikkusele, mida nemad näevad, kuksest välja lähevad või vasta. Või vastab see jutt, mida valitsuse tegelased räägivad või nemad saavad ju otsustada, mida nemad ju näevad, mis juhtub. Kes räägib sõnaga, noh, ma ei taha seda sõna adekvaate kasutada, aga olukorraga seondavad neile kaastab. Kui nendale IQ-st ta muidugi välja veab, eks see on teine küsimus. Adekvaat on täiesti adekvaatne Eesti sõna, et seda võib kasutada täiesti rahulikult, seal ei ole mingisugust probleemi. Ja küsimus ei ole lihtsalt selles, et mis on täna. Me elame tänases päevas, aga me tahame ka homme elada. Ja see on palju teravam küsimus, mis hakkab juhtuma homme. Ja siin ei ole ainult tegevus või ei saa kajastada ainult majandust, vaid siin väga paljud otsused, mis määravad ära meie tuleviku homme, lähtuvad just nimelt nendest poliitilistest otsustest, mida siis meie juhtkond või riigi juhtkond täna vastu võtab või langetab. No see on väga õige jutt, sest need otsused, mida nad on varem langetanud ja teinud, ongi meid ju praeguses olukorda viinud. No, ja mida on varem tehtud? No ma julgen öelda, et tänaseks on ikkagi enamus inimeste ring sees ja katus peakohal,
aga kui nii edasi läheb, siis on suure küsimärgi all üldse terve meie riiklik staatus tervikuna. Ja Sven, sa ei ole nagu... No mina olen majandusel muidugi palju kannatanud oma lühikese elu jooksul, aga ja üldse ei tahaks sellisel piinlikul teemal sõna võtta. Ja ma tuletan ikkagi meelde, et demokraatlikus riigis käib eluseaduste järgi. Ja fakt on see, et meil on olemas põhiseadus, igaüks võib raamatukokku minna, kui ta selles faktis kahtleb ja peab mind teoreetikuks, et tegelikult meil ei ole teoreetiliselt põhiseadus, meil on praktiliselt olemas põhiseadus. Ja selle põhiseaduse mõte on kokku võetud preambulis. Ja seal on mainitud seda, et see aparaat, see tööriist, see riik on selleks, et Eesti rahvus, Eesti keel ja Eesti kultuur, no ei tea, kestaksid läbi aegade või kuidagi nii. Majandusest ei ole seal mitte poolt sõnagi. Ütleme, et see majandus on üldse kõrvaline küsimus. Olulisem küsimus on see, et kultuur ja rahvas ja keel ei ole meil olulised. Selle asemel on meil üks teine kolm vaala, need on katk, sõda ja mis see siis kolmas oli, mingi asi oli nagu veel, rohepööre, katk, nüüd on uus katk tulemas ja võidukas sõda läänerindel. Et see on see, millega mulle tundub, et mitte ainult riik ei tegele, eks ole, maneme seal sõjaabi ja võtame vastu põgenike, pöörame rohepööret, nii et kaas on läinud kolm korda kallimaks. No toit õnneks on ju läinud ikkagi ainult 15% kallimaks, ma vaatasin tabelit. Mist rohkem ma arvan? No ta võib olla rohkem, aga ma lohutan, et see on tühi asi, see 15% ei ole üldse mitte midagi, see pole kõne väärtki. Mu sõber Bruno elab Põhja-Karolainas, no ülikooli aegne sõber ja põgenes ära. Üks helge tuleviku poole Ameerika maale ja siis no vahel lobisime temaga, kuidas seal on ja kuidas siin on. Ja siis oli katku teine hooaeg, kui ta no, küsib, kuidas teil toiduga on, no, on saada ja kas on kallis ja nii. No ikka no, saada on, aga no, valik natuke väiksem, vaatad karbid riiulis laiali tõstetud. No hind on ka tõusnud, seal võibolla 10-15% Bruno naerab. No, mida sa naerad? Läksin ube ostma, no purgi joad, lihtne asi, et meil tavaliselt need on mitu sada nagu varianti, neid purgi ube. Ühtegi ei ole, lähen ühte poodi, teise, vaatan Amazonis, no võrgus aeg ole ka toidupoodi, ei ole. See, ma lähen nüüd sinna kallis ökopoodi, et vast ma sealt saan ube osta, no mis ole oad. Ja aga hindade kohta ütles, et no piimad ja jahud ja lihtsad asjad 3-7 korda kallimaks läinud. 3-7 korda. Ohkast ei kõiti vaatsa. No see on Ameerika eripära, sellepärast Ameerikas ta seletas ka, mõtlesin, kuidas saab, no kuidas saab 7 korda, meil ei ole juba üldse tõusnud, eks ole, see on, ikka ei ole õige jõudsul. See on küll, et näiteks neil seal enda osariigis oli üks Ameerika, ma ei tea, kõige suurem sealiha töötlemise kombinaat. No täis automaadid, robotid, hästi kaasaeg, hästi suur. Ja noh, nii suur, et roboteid hooldab seal mingi 4500 inimest. Ja sinna läks katkupisik sisse, see pandi kinni, mis tähendab seda, et noh, väga suur osa sealihast lihtsalt kadus. Ja ega keegi seda ju ei töötle mujal, see on kõik on nii monopoliseeritud, nii tsentraliseeritud, et õudselt haavatav süsteem on Ameerikas, need suur tootmised. Ja noh, praegu me teame ka, kuidas need suured tootmis mingid kartulitöötlejad, lennukid kukuvad sisse, põlevad kümnete kaupa. Ma ei tea, kas 60 siukest suurt toidu töötlemise ettevõtet on viimasel maailmas kuidagi läinud põlema. No, juhtub niimoodi imelikul kombel, et no, üks läheb põlema, kaks läheb põlema, läheb üle 60 läheb põlema. Et selles mõttes paistab, et keegi näeb oluliselt vaeva sellega, et noh, see toidukriis tuleks. No, mina arvan nii, mina olen vandunud. Seda tead see nagu tahtlikult. Jah, seda korraldatakse. No see väetis juttu muidugi õige. No, kui väetis enam ei ole, siis ju mulla viljakus langeb no, ütleme 40% vähemalt, mis tähendab, et jälle kartulit jääb 40% vähemaks. Hiina on toitu kosku ostnud ju suurtes kogustes no, 50-60% põhitoiduainetest, niisuust, ma ei tea, seal sealihast, kõigest sellest. No hea, kui me... ma arvan, et hiinlased on nii rumalad, et nad ilma asjata nüüd seda maailma toidust tühjaks ostavad, noh, küllab nad midagi aimavad läbi selja aju. No kui nüüd vaadata nüüd praegust ka poliitilist olukorda, millest me ei saa üle ka ümber, siis on ju selge, kõik näitavad praegu näpuga, et tänu venelasele, tänu Putinile, tänu Ukraina sõjale olgi nälja häda tulemas. Aga kui me nüüd vaatame kogu maailma vilja ekspordist seda protsenti, mis siis tuleb Ukrainast ja mis võib-olla siis jääb ka need miljonid tonnid ka tulemata, siis see on nii kaduväike osa kogu sellest üleüldisest tootmismahust, mis kindlasti või millele kindlasti tuginedes ei saa väita, et see on nüüd põhjustab maailmast välja häda. Ja kui me nüüd aga vaatame noh, seda poliitpropagandat ja vaatame seda, mis sa ütled, et väga paljud suured toiduainete töötlemise keskused tehased on hävinenud, siis on noh, täiesti üheselt selge, et see peab olema taotluslik, sest et
noh, kui on liiga palju kokku langemist ja kokku selliseid juhuseid, siis üldjuhul on nad ikkagi koordineeritult ja süstematiseeritult ja noh, mis siis globaalses maailmas viga selliseid üritusi korraldada, sest et nii infokanalid kui ka meediakontsernid, need ju jooksevad või need niidid jooksevad nii kui nii ühte kokku ja sealt teatud informatsiooni levitada erinevatesse riikidesse, erinevatesse piirkondadesse ei ole ju täna absoluutselt mitte mingisugune probleem. Seda me näeme ju igapäevaselt. Ja no info levits on ju silmapiltne, et selles suhtes, et ja see on jah täitsa õige tähelepanek, et vähemalt selle inflatsiooni, hinna tõusu ja muu ädadele, mis tulema hakkavad, on vähemalt süüdlane leitud. Ja see süüdlane on muidugi Putin ja Ukraina sõda, mis kelleks Ukrainal see on see, sest kui Putin siin elektriind tõusis, sellega oli juba suur meele avaldus Tallinnas, juba jaanuarikuuses vist oli EKRE korral. Aga nüüd noh, kui hakkas ju noh, sõda nüüd on ju süüdlane olemas, et see Putin päästab väga palju. Aga tuleme teema juurde tagasi, et siis oli Eesti ja inflatsioon, et nagu mitte hakkas huvitama, et kus see inflatsioon üldse tuleb, et noh, inflaadi on ladina keeles täis puhumine muideks. Ja ajaloos ei ole huvitav, ma teeks, loeksin siin paar lauset ette oma enda raamatust ja natuke kadus Eesti demokraatia lehekülg, mis ta on 44. Siin on Veneetsia vabariigist. Veneetsia vabariik oli üldse minu arust, ta oli inimühiskond kõige tõhusam ja arenenud inimühiskond üldse, mis inimkond üldse kunagi on suutnud luua. Ja selles suhtes meil õpetatakse ajalugu, et kes ajalu ära lõpetavad, neid teada keagi üldse, et Veneetsia vabariik on olemas olnud. Kas siin noh, Jüri Lina meile kaela saata või see on nagu... See on ju noh, teaba varjameneks, aga noh, okei, võtame siis leheküljelt 44 tsitaadi. Veneetsia raha ühik tukat oli mitte lihtsalt kulla alusel, vaid oli ise kullast kindla prooviga. Tundmatu oli nii inflatsioon kui ka devalveerimine. Kurss püsis sama 600 aastat. Ei olnud inimkonnal inflatsiooni. Inflatsioon hakkas tekkima tegelikult alles 19. sajandil. Ja selle probleemiga tegelemisel, sellepärast need riigid läksidki kulla alusel, et see oli üks selle inflatsiooniga tegelemise probleem, sest tegelemise nagu noh, või lahendamisel püüdsin seda niimoodi lahendada. Sest tegelikult 18. sajandi alguseni inimkond ei kasutanud paperraha. Inimkond ei kasutanud paperraha, raha oli kõik, oli siis kullast või raha pandi lauale, selles oli metall, seal metallis oli väärtus. See oli seal metalli väärtus, see oli raha väärtus osas. Nii kui seal Veneetsia tukati, kelleks kokku ravimselt, seal oli polpäna ikka muid rahu ka. Aga no paperrahaga tekkis inflatsioon, eks? No mitte, et paperrahaga. Nüüd ei ole paper, nüüd on sinna tulnud elektrooniline raha juurde. Nüüd ei ole enam mitte mingit pidamist. No, sa räägid tehnilistest vahenditest, aga me räägime põhimõttest. Ja põhimõttes on asi selline, et inflatsioon hakkas tekkima sellel hetkel põhimõtteliselt, kui raha muutus kaubaks. See täna on rahakaup. Ja rahakaup, sa laenad raha oma tegevuste tegutsemiseks ja raha tuleb ringlusesse ainult läbi pankade läbi laenud. See on väga lihtne seletus ja sa pead selle raha kasutamise eest maksma pangale intressi. Ükskõik milline see intress on, kas on ta sul 2%, 5%, 10%, see ei puutu enam asjasse. Aga kui pank annab raha ringlusesse, annab näiteks mingisugune, ütleme, 10 ühikut ringlusesse ja sa pead 11 ühikut tagasi maksma, siis seda ühte ühikut, mida siis sa pead pangale tagasi maksma, seda ühikut pank ringlusesse laskunud ei ole. Ja vaata, see tähendabki seda, et iga raha, mis on paratamatult kellegi võlg. Ja kui me tekitame sellise võlamajanduse suhtes, noh, üldse põhimõtteliselt läbi selle intressimajanduse, siis tulebki järjest rohkem paisata raha välja, et teiselt poolt katta ära seda intressimajandust. Ja kui me paiskame järjest rohkem raha turule läbi selle sama süsteemi, siis ongi niimoodi, et teatud ühiku eest pead hakkama aga lõppkokkuvõttes rohkem raha välja andma, sest raha muutub läbi selle laenude, muutub oma olemuselt odavamaks.
ja see süsteem, et intressimajanduse süsteem tekitabki seda inflatsiooni. See on väga lihtne ja ühiselt arusaadav mõiste, et kas me siin hakkame nüüd tooma välja veel erinevaid nüantse, noh, need on must miljoneks, aga põhimõte on väga selgelt ühene ja hoomatav. Kõik raha, mis ringlusesse tuleb, on kellegi võlg ja see on lastud läbi laenude välja. Ja noh, see ongi vastus su küsimusele sellest inflatsioonist kui sellisest. Ikka, et see inflatsioon koosneb ikka kahest osast, et ja me oleme siin Euroopas ja meil on euroraha ja kui Euroopa keskmine on 7 midagi oli vist see protsent inflatsioon ja kui meil on ligi 3 korda kõrge, et siis ütleme, et osa tuleb sellest, et meil on Euroopa, aga 2/3 tuleb sellest, et meil on Eesti valitsus. Et siin on ikkagi suudetakse seda inflatsiooni toota ka ilma igasuguse sellise võlamajanduse, et ütleme, et see 7% on see võlamajandus või tähendab 33%, aga 66% inflatsioonist on Eesti Vabariigi isetegevus, loominguline pingutus, meeleitlik panus. Maksukoormus määrab ka ära väga suurelt inflatsiooni osa ühiskonnas. Kui me vaatame näiteks kas või praegu kütust, eks, et kui palju me peame täiendavalt kütusest välja käima, millest suur osa kütuse hinnast, mille meie maksame, liigub riigieelarvesse, no siis paratamatult meie peame leidma järjest rohkem raha, et seda kütust hankida. Ja siis tekibki küsimus, et kas siis raha läheb odavamaks kas see, või kas selle raha eest saab siis sama palju osta, kindlasti mitte. No elementaare näide on, et näiteks kujutad ette puht praktikas, et ma olen ostnud, ütleme, 15 aastat tagasi ühe maatüki. Ma ei ole selle maatükiga mitte midagi teinud, see maatük on mul lihtsalt seisnud. Ja ma leian, kui mittevajaliku maatüki, ma peaksin selle maatüki maha müüma. Ma pakun selle ametlikult müüki. Ainuke asi on see, et selle maatüki eest saan ma nüüd küsida 50% rohkem raha, kui ma selle maatüki eest ise kunagi maksin. Ma annan selle maatüki ära, selle raha eest ja siis tuleb maksuamet koputab mulle ukse peale, sa teenisid kasumit 50%, ma võtan ostumüügi vahe, selle pealt sa maksma maksud ära. Ma küsin seda ka kallid inimesed, kuidas ma siis kasumit teenin. Ma saan aru, kui ma kasumit teenin siis, kui ma selle raha eest, mis ma selle maa eest nüüd saan, saaksin osta 1,5 maatükki, mis oleksid analoogilised. Siis ma võin öelda, see pool, mis ma nüüd lisaväärtusele endale juurde saan, see ongi, mis moodustab siis minu kasumi osa, millest ma võin siis anda kas või pool rahulikult riigile. Aga kui ma saan selle eest ekvivalendis täpselt samasuguse maatükis, ma pole mitte midagi kasulikku saanud või ma pole ka kasumit saanud, vaid see sama raha on läinud täpselt 50% odavamaks. Mis... Ja samas kui sa näiteks müüd selle maatüki ära, lased 3-4 kuud mööda minna või pool aastat ja ostad järgmise maatüki, on see maatük võibolla poole väiksem, aga siis sa oled saanud kahju ja riik ei maksa sulle seda. Selle kahjumit kinni, muidugi ei maksa. Sest see on ju riigi raha, mitte sinu oma, mis on pekki läinud vahepeal. Nii et siin on väga palju selliseid nüantse, mis kunstlikult tekitavad ühiskonnas iseseid pingeid ja probleeme, aga noh, midagi ei ole parata. Riigiaparaat võtab seda, mida tema peab vajalikuks inimeste käest võtta ja nöörida. Ja ütleme, see inflatsioon on ka paljudes juhtudes just nimelt sellega otseselt seotud, sest teiselt poolt vaatame, inflatsioon peegeldab ka elukallituse tõusu kui sellist. Sellepärast sa pead ühe asjast hakkama ju tunduvalt rohkem raha välja andma. Ja küsimus on selles, et kuidas sina vaene inimese ta raha rohkem saad, sest kui raha tuleb ringlusesse ainult läbi laenude. Ja vaata, riigis ongi nagu huvitav asi, et kui me kogu aeg võtame laenu, me arendame majandust, aga kuidas sa võtad laenu? Kui sa võtad laenu, sa pead paratamatult panema laenule midagi tagatiseks. Kas sa paned oma kinnisvara, paned sa maad, noh, mis iganes. Aga pank tahab saada su käest tunduvalt rohkem tagatiseks, kui ta sulle seda raha välja annab. Ja see on nendele põhiline reegel. No, see on nendele reegel. 60% vist. Tahab juba rohkem saada. Aga kujutad sa ette, kui ühel hetkel sa oled nüüd nagu ettevõtja, sa majandad ja sul kõik see asi töötab, sa tahad areneda. Ja need pank ütled, et mul on raha juurde vaja, võt sellise asja. Ütleb, pane mulle midagi tagatiseks, pane panti. Nii sa hakkad vaatama. Sa oled panti pannud oma majad, oma kinnistud, oma tootmise, oma põhivahendid, kõik sa oled pannud juba pangale panti, sest olemused kuuluvad need juba kõik pangale. Ja siis ühel hetkel öeldakse, et aga sa ei saagi enam rohkem raha juurde, sellepärast, et sul ei ole midagi anda pangale tagatiseks. Ja siis, kui sa jääd veel, noh, teatud tingimustel jääd veel raskustesse, majandusraskustesse, siis võetakse see su käest jälle rahulikult ilusasti kõik ära ja sa jääd püksata kogu oma vara kõrvale. See on ju täiesti tüüpiline ühiskondlik mudel ja näiteks, kui me praegu räägime, et oi, kui Eesti eestlased elavad, kõikil on uued majad ja korterid, ja siis küsime, et aga kelle omad, et siis ju tegelikult on.
kui me räägime siin täna Euribori tõusust, et Euribor tõusta siin kuni 5%-ni välja ja siis ja kui pangategelased ütlevad, et aga te võtke nüüd ja arvutage ringi, kas te üldse suudate neid laenusid teenendada, mida te siis omal ajal võtnud olete. See on kõige selgem röövmajandus. Me meelitame sult rahad välja, me laseme sul osa asju kinni maksta, siis me tõstame selle maksumuse kõrgemaks, me hakkame sugest palju rohkem tagasi tahtma selle eest, mis nagu võiks hüpoteetiliselt olla sinu vara. Ja lõppkokkuvõttes oled sa sellest kõigest ilma, sest sa ei suuda neid laenukohustusi või neid laene enam teenindada. Ja sa ei ole mitte ainult ilma, vaid sa ole jääd veel pangale võlgu, su majad ja korterid võetakse ära, aga võna hind on kukkunud vahepeal, siis pool võlga jääb üles ja sa tegeled selle. Ja sinu lapsed ja lapselapsed maksavad seda kõike. No, see on nagu see meie majandus, et sa räägid siin inflatsioonist. See süsteem, milles me elame, on oma olemused üdini mäda. Ja nüüd öeldakse, et aga paremat süsteemi pole ju olnud, ega ei saagi välja mõelda, et see on ju ainuõige see kapitalistlik majandussüsteem, kuidas me selle najal, vaadake, kui hästi me oleme kõik elanud hakanud ja me ei ole kunagi paremini elanud kui praegu, nii nagu me kuuleme. No, sama olemuselt on see kõik jama ja siis kui me nüüd vaatame, et kui me toome siia veel teatud poliitilised faktorid juurde, siis ausalt öeldes minu fantaasia päris ei kujuta ette või ei suuda endale silma ette ma läbi oma fantaasia manada seda pilti, milliseks võib kujuneda Eesti elu siis sügisel või talvel või kui tõesti on vaja hakata tegema väga reaalseid konkreetseid kulutusi, kui samas tooraine hinnad tõusevad, majandus kärbub, me ei saa toota seda teistega kolmandat, sest me ei saa toorainet kätte. Ja nii edasi ja nii edasi, milline üldmajanduslik kriis võib siis tegelikult Eesti riiki tabada. Ja siin noh, on olemas lahendusi, aga need lahendused on kõik kardinaalselt poliitilised, mida me kindlasti võime ka kunagi kajastada. Aga majanduslikult ma näen, kuidas kolinal see vanker läheb praegu kraavi. See on jah, hull lugu küll, selle Harri kindlasti ei mäletud, kui sovjeti ajal oli, siis oli ka põhiteema, et elati nii, noh, paremini kui kunagi enne. Ja kogu aeg läks iga aastak paremaks ja kuskil kommunist paistis kuskil horisondi peal. Ja kõik kogu see suur progress kukkus kokku pauguga nii kui nagu mingi sõudus vilbis. Nõukogude ajal. Ja oli tühjus ja vaesus ja noh. Nõukogude ajal, kui inimene tahtis tööd teha ja tema käed ei kasvanud tagumikust välja, elas inimene päris hästi, ta oli tunduvalt rohkem sotsiaalselt kindlustatud kui tänapäeva inimene. Kuigi sa võid täna öelda, meil on vabadus liikuda sinna teise kolmandasse kohta, aga näed, siis me olime Nõukogude Liidus kinni Venemaal, me ei saanud kuhugi välja, me ei saanud kuhugi käia. Kas see on siis see kriteerium või? Kui sul oli töö garanteeritud, kui sul oli palk garanteeritud, kui sul oli arstiabi garanteeritud tasuta, kui sul oli haridus tasuta garanteeritud, kui sa võisid käia kolhoosi turul kauplemas, kui sa võisid täikal käia oma asju müümas, sa ei tohtinud ainult poliitilise süsteemi vastu sõna võtta. Nüüd tekib küsimus, kas sa täna võid või? Võib küll. Sõna võtta või? Aga sellel on vaata, millised... Aga sa võisid siis ka võtta. Sa võisid ka siis võtta. Millised olid tagajärjed? Võib-olla, ütleme niimoodi, täna ruineeritakse sind avalikult, siis saadeti sind kaugele koduma avarutsest metsatöödele näiteks. On vahe, eks ju. Kas sind ruineeritakse moraalselt ja noh, tegelikult kui me nüüd võtame, meil on juki mõningad. Majanduslikud sanktsioonid on ikkagi ka. Just kuulesin mingisugust saadet sellest, mis rääkis, noh, kuidas maailmas on, eks ole, suured investeerimisfondid, mingid BlackRockid, neid on veel, eks ole, et nad annavad raha poliitilistel põhjustel ja poliitilistel... Täpselt niimoodi, ideoloogilistel kindlasti suunitletud põhjustel. Töötajad on kommunistid ja kui sinu firma, eks ole, ei arenda neid põhiasju nagu meil rohepööret, immigratsioon ja homoseksualismi, siis sa ei saa laenu, sa ei saa investeeringuid. See on täpselt sama, kultuuriprojektidega on sama. Lugesin Facebookis, keegi naiskunstnik kirjeldas, kui sa tahad mingist lähene nagu sellusest fondist, mis toetab kunsti raha saada, no täidad ankeedi. Ja ankeedis on vähemused, asjad, kõik need teemad ja kui sinu projekt, noh, kõigi nende teemadega ei tegele, sest kõik üritavad ja võimalikult palju neid teemasid oma ankeeti kirjutada, sa lihtsalt ei saa raha. Ja vikerkaari värviline lipp peab olema sul tead seina peal suured, ma ei näe sul. Ja tulemuseks ongi see, et see meie põhiseaduslik kunst, mida esindas Veneetsias üks naiskunstnik Veneetsia biennaalil, koosnes grupist neegritest.
kes siis noh, lihtsalt Eesti kunst oli asendatud ühe grupi sellise mustanahaliste isikutega, siis president seal veel nagu menetles seda kuidagi, et see ongi kultuur ja ka majandus on, ei ole vähem väärastatud. Täpselt samade pühade dogmade järgi jagatakse raha. Ja sa ei saagi midagi muud teha kui rohepööret, immigratsiooni, homoseksualismi, aborti võid ka veel teha, see on ka täiesti kosser. Ja sellistele alustele rajatud ühiskond, on ta majandus, on ta kultuur, on ta ükskõik mis asi, see on ju klounaad. See ei saa olla tõhus, see ei saa olla mõistlik ega jätkusuutlik mingil kombel. Sa ei tohi süsteemi rünnata. Nüüd sa ütled, et kultuur saabub siis, kui neega sinna serva peale kuhugile toppida, siis läheb kultuur lahti. No mina seda ei ütle, ma näen, et seda tehakse niimoodi, seda hinnatakse sellistel alustel ja vastavalt nendele kriteeriumitele seda ka rahastatakse ja tunnustatakse. Ega Eestis ju saadetakse välja kõige parem kunst, ega siis ju alba kunst ei saadeta rahvusvahelisele festivali, ikka see kõige parem, mis räägib sellest, et eestlased on kolonialistid. No see oli kolonialismi teema on praegu aktuaalne. Eestlased orjastasid terve Aafrika ära. See võib küll nii olla, et vaata, Kuramaa on ju meil lähedal. Kuramaa hertsogi riik, eks ole, koloniseeris, ma ei tea, Trinidadi või Tobagot kuskil veel. Ei ole küll kuulnud. On fakt. Ja Kuramaa hertsogil olid maavaldused. Nii et, ja seal ju võis olla ka mõni liivimaalane, mis praegu on, eks ole, Eesti maal. See on kõik on väga, väga lähedaselt. Ei saa välistada, et mõni Eesti lurjus kuskil Trinidadis piitsa viiputas seal kuskil. No, aga tõestatud see muidugi Eesti, ei ole. Eesti juurtega. Seda oleks siis terve ühiskond. Eesti riiki sel ajal ei olnudki. Eesti riik loodi alles... Noh, no, millal ta loodi seda, ei hakkame siin kordama, aga... Ega ta ainuke, et Eesti riik, ta ütles eestlased. No, eestlased on korraga pool liivlased, näed sellest... Mina vanemalt ei tea ühtegi juust, et eestlased oleks nii nimetatud Aafrika koloniseerimise ja orjakaubandusega kuskil keegi... tegeled, kas või üksik, ma olen täiesti kindel, et orjakaubandusega tegelesid ka kindlasti, see on ka päris selge. Ei ju maksa seda väita, kui ei ole miks, kui ei ole viikingite perioodil olid vajadamatult, võeti sõjavangid, kes olid orjad. No see on teine teema, et see siis ei jõutud veel õnneks Aafrikasse nende juurde sinna. Tuleme oma teema juurde tagasi, kui majandus oli meie nagu saate teema ja siin tuli jutuks, et Eesti otsib majandusmudelit nagu noh, otsib ma ei tea keda, aga et Põhjamaade mudel ja ma ei tea kelle mudel veel, aga tagasi tulla ju kui Eesti ajaloos, et Eesti esimene vabariik, see oli ju nagu minu mõelest see oli nagu väike majanduslik ime. Ja 90-ndatel tehti oma parimad, et see ime ei korduks enam. Kui võtta Eesti vabariik, siis Eesti vabariik tootis peaaegu kõiki, mida nagu riik vajas. Eesti vabariik oleks võinud olla olemas täitsa üks sinna maailmas, et mitte midagi oleks juhtunud. Et selles suhtes, kus juures see majandus kasvas, ma ei tea peast, kas keegi teab, palju inflatsioon oli Eestis tollel esimese vabariigi ajal, aga vähemalt noh... No marga ajal kaubandusbilanss oli positiivne. Ja kui nüüd me võtame, eks, siis Eesti ei tooda klaasi, Eesti ei tooda kangast, Eesti ei tooda paperit, Eesti ei tooda tuletikke, Eesti ei tooda seepi. Mida veel Eesti ei tooda? Eesti ei tooda suhkrut. No kõik ja seda toodeti esimese Eesti vabariigi ajal. Eesti esimese Eesti vabariigi ajal
peale selle Eesti Vabariik, esimene Eesti Vabariik toodis oma bensiini. Siis neid ei olnud bensiinivabrikud, ei olnud üks, neid oli 3-4 tükki, kes tootsid oma bensiini. Eesti bensiin konkureeris välja Dutch Royal Shelli. No kus sa siukest häbitud tegu ei saa ju jätta karistamata, see on ju pühaduse teotus juba. Eesti põlevkivi konkureeris välja kivi söö igal poolt, mida saarial kasutati, igal praket põlevkivi kasutati, mitte midagi juhtunud. Et ta oli nagu majandusime. Selles suhtes, et no meil tekib ju praegult küsimus, et kui midagi juhtub, meil tuuakse kõik need asjad, mis me ette lukesin, tuuakse mööda Via Baltikat autoga, üks veoauto on teises kinni tulevad. Aga kui seda tooda mingi logistiline mats, on mingi ühiskondlik mats, rahasüsteemi kokku kukkumine, meil ei ole mitte mingit varustuskindlust, mida me teeme. Käib pirrakas, aknad on eest puruks, nagu praegult Ukrainas, aknaklaasi ei ole. Ennem toodi läbi Venema aknaklaasi, nüüd ei saa enam läbi Venema ka tuua. Ma ei tea, kus sa aknaklaas pärast maksad oma pool palka sellest, et ta on teknud ekken aknaklaas endale. Ette panna, Järvakand ei tooda aknaklaasi enam. Järvakand ei toodab klaast arvata ainult. Ja see ole vaimus, kes Eestis Järvakandis toodeti klaas. Mina tahan seda ikka natuke lohutada. Ja no mina küsin teie käest sõnakad targad mehed, mis on lahendus siis. Kuidas me ei saa ju niimoodi teha, meil peab olema mingi varustuskindlus lõpuks. Kui midagi juhtub, et meil oleks süüa, et meil oleks riie, et meil oleks küte, et meil oleks bensiin. Et nagu no me varsti me näemegi, kogemegi seda. Meil ei ole, mis siis juhtub. Mina tahan siin lohutada. Esiteks kõiki seda jama, mida autodega Eestisse tuuakse, üldse ei ole vaja. Esiteks palju seda toite on mürgine, palju seda jama on kasutu, mingid neondrussikud ei ole üldse normaalsel inimesel tarvis. Ja mine poodi, käi ühes kaubanduskeskuses ringi ja leia üks vajalik asi. Mitu tundi sul läheb selleks, kui sa leiad. Mina ei käigi enam, mul ei ole vaja üldse peaga mitte midagi. Ja üks asja just see, et see toodetakse nii palju mõtetud asju, teiseteks toodetakse nii palju ebakvaliteetsed asju, et sa leiad küll mingi jalanu või selle lõpuks jalga läheb ja ei ole nii hirmus kole ka, et võid kõik avalikus ette minna. Ja see laguneb sulle ära kahe kuuga, isegi siis, kui ta on see sama firma, mis vanasti tegi sellised saapad, mul olid sandaalid, mis pidasid 10 aastat vastu, siis ma mulle vahetsin seal taldu ja mingid värke. Ja nüüd sõber ostis sama firma, täpselt sama mudeli. 1,5 kuuga rihmad lahti talla küljest. Ökogummist. Siilidel on hea, kui sa nendega ringi käid, eks ole, aga sul endal ei ole väga mõnus. Et selles mõttes minu see majandus on juba jura. Kui sa tahad loodust hoida, tõesti siilid on südamekülge kasvanud, konn on kõige parem sõber, sul ei ole mitte kedagi peale konna, sa tahad, et konnal oleks hea. Tee siis mingid selliseid asju, mis peavad 10 aastat vastu. Neid on tehtud. Ma võin sulle näidata neid kiinisandaale, mis onasti töötasid, enam ei tööta. Fakt. Aga nii kui keegi teeb mingisuguse professionaalse asja, mis hästi töötab, siis ta hakkab müüma, siis tekib raha, siis vaadatakse, nüüd tuleb rahamehed panna seda asja juhtima, mitte inimesed, kes oskavad seda asja teha. No loomulikult, et raha saada firmasse on vaja olla jõkko. No siis hakkab tootma sellist jama, mida enam ei ole võimalik nagu kasu. Saa käia ju nendega, katki lähevad reaalselt. Üks sõber vahetab kogu aeg saapaid ringi, sellepärast, et vanasti oli Eestis seadus, et kui sa ostad matka saapad, lähevad katki, saad ühe korra ümber vahetada. Nüüd sa võid neid vahetada lõputult ja ta vahetabki. Ta ostab need kõige parema firma saapad, lagunevad kogu aeg ära ja ostab neid karp on alles, tšekk on alles, vahetab, jääbki vahetama. Et selles mõttes see on küll temale kasulik, tema maksab ühe korra elus nüüd saabaste eest. Aga mõtlemine koormus see on loodusele. Aga teine aspekt selle majanduse juures on see, et enamus inimesi ei puutu majandusega kokku, meil on väga palju vaeseid. Mis on vaesel tegemist majanduse ja nende asjadega, mis sealt Euroopas tuleb? Kui ta lakel peab katki, ta ei saa seda niikuinii parandada. Võimatu, sureb ära, külmub. Euroopa Liidus külmub igal aastal ära 100 000 inimest ja nüüd läheb energia kallimaks. Külm võibolla tuleb ka, soojad talved võibolla saavad kunagi läbi. Et see, mis ees ootab, on minu vast täielik katastroof. Energia on kallim. Inimesed on pool hulluks kaetud igasuguse katku jutuga. Ja siis tuleb külm ja nad ei jõua kütta. Meie kliimas ei jõua kütta. Kui nad surevad ära Hispaanias ja Itaalias oma 0 kraadiga umbes. Tead, sul on väga hea küsimus. Et me ei tooda ja mis siis kõik edasi saab. No vaata, kui me... Kõik lihtsam vastus on see, et kui me tahaksime niimoodi olla iseseisev ja tugev riik, võibolla nii nagu Põhjamaad ja Šveits, siis esimene asja on see, et me peaksime Euroopa Liidust välja astuma. See on üks
oluline asi. Noh, miks ma põhjast põhjendan? Täitsa, täitsa. Ma põhjendan seda, see ei ole lihtsalt nagu mingi utoopia. Näiteks ma vaatan siin ka nüüd nagu väga palju sellised toetused, mida siis Euroopa Liidust meile algusaastatel jagati, olid kõik sellised pehmed toetused, et õpetamine, koolitus, kõik sellised asjad. Meil oleks vaja olnud tehnoloogia, et meil oleks vaja hoopis sellist asju, millega me oleksime saanud ise tootma hakata. Järgmine kategooria, mis jagati siis ütleme riigi poolt toetusi, olid sellistele suurtele firmadele tehnoloogia jaoks, mis olid ilmtingimata ja peaaegu üldjuhul lääne kapitali poolt see sisse toodud, et meie eestlased olime aldevõtjad. Nemad said või vastasid nendele kriteeriumitele, mis vastas nendele kriteeriumitele, et nad said suuri rahasid oma tootmise laiendamiseks siin. See on paradoks, ma olen seda teemat kogu aeg jälginud. Teine asi on see, et igasugune majanduslik edu saab alguse ikkagi tooraine hinnast, kui odavalt sa selle tooraine kätte saad. Jah, näiteks omal ajal esimese Eesti Vabariigi fenomen oli ühistootmine, ühistegevus, ühistud, põllumajandus ühistud, ühiselt toodeti, ühiselt kasvatati, ühiselt turustati, mindi oma peekoni ja võiga Inglisma turule ja see oli kvaliteetne, sellepärast, et väikeste kogustega ei oleks saanud sinna minna. Aga kui ühiselt teha midagi suurt ja ka selle ühise tegutsemise tagasid ära need tuhanded talud, kus igal pool oli midagi toodeti toorainet, millest valmis produkt, mida oli võimalik eksportida. See oli teadlik, tark, riiklik poliitika, kuidas seda ellu viidi. Tuli meil nõukogude kord. Inimese eksploateerimine inimese poolt oli ju kriminaalkorras karistatav. Ettevõtjad karistati kriminaalkorras, sest inimene pidi või sai töötada ainult riigil alla ja läbi riigi võist ennast siis teostada. Üksind isik läbi ettevõtluse ennast teostada ei tohtinud. No, kolhoosi kord. Väga paljud kolhoosid said Eestis jalad alla. Väga paljud kolhoosid ka kiratsesid. Eestis oli väga palju tugevaid ja väga häid kolhoose, kus inimesed, mis olid kolhoosi liikmed, said tolle aja mõistes või neil oli täiesti sotsiaalne turvalisus tagatud, kuidas seal kolhoosis töötab. Ma olen ise olnud kolhoosis tööl, ma olen ise kolhoosi liige olnud, ma olen seda kõike näinud. Ja ütlen veel kord, et kellel käed tagumikust välja ei kasvanud, kes tahtis tööd teha, kes nägi vaeva, sellel võis olla auto, sellel võis olla maja, sellel võis olla kõik see, mida üks inimene normaalne inimene oma eluks vajas. Euroopasse ei saanud sõita. Ma küsin ka veel kord, et kas see on siis nüüd nagu see kriteerium ja kui paljud inimesed üldse tegelikult reiside sõita saavad? Kui raha taha jääb asi kinni. No, jah. No, katku passi taha jääb ka ikka palju. Muide, kui me vaatame nüüd ka seda, et noh, näiteks Saaremale sõit on ju palju kallim perega, kui käia ära korra Itaalias lennukiga edasi tagasi. No, tule taevas appi, eks ju. No. Ja noh, ma tulin alles, käisin ka Kanaaridel, ma vaatasin, ma tundselt ka selle näite, kuidas siis riik hoiab oma inimesi. See, kes on resident, see sõitab, näiteks La Gomera saarelt sõidab peasaarele, mis tal on see sõidu hind, on 4,80 on tal siis see pilet. Ja kui mina sõidan, siis mul on 50 eurot. Tähendab, selline on nüüd kohaliku elaniku ja turisti vaheline nagu see hindade differentsiaal. Saaremal on ka tegelikult, kes ei ole Saarema sissekirjutusega inimene, sõidab sinna palju kallimalt kui see inimene, kes on saarlane. Aga need vahed on ka noh, ütleme, kordades erinevad. No ma ei tahaks tuua siin nagu võrdust või paraleeli, et no mingisugune süsteem nagu oma olemuselt töötab. Aga vaat, kui sa nüüd ütled, et mida siis teha, kuidas siis teha? No põhimõtteliselt iga asja tegemiseks on vaja raha, raha paneb rattad käima, ilma rahata ei juhtu mitte midagi. Teine asja on see sama toore, mida sa teed ja muidugi ka praegune tööstusrevolutsioon, mida siis automatiseerimine, kaasaegsed tehnoloogiad, mida kasutatakse siis tööstusautomaatika, robotika, sellised asjad, me oleme Eestis nendest asjadest niivõrd maha jäänud, võrreldes sellega, mis on arenenud maades, nii et praktiliselt me tegeleme kõiki teiste küsimustega, aga need valdkonnad lonkavad meil siin riigis nelja jalga. Ma ei saa ühest asjast aru. Me võime siin rääkida poliitikast ja võime rääkida mis iganeseks, aga kui me ei suuta oma piirinaabritega normaalseid majanduslike suhteid paika panna või korda sättida,
siis on see meie rahva või rahvusliku küsimuse seisukohast minu meelest ääretult vale. Ja jätta kasutamata kõike seda potentsiaali, mis meil on idapool piiridega, lihtsalt noh, üritades, ma ei tea mida, käituda võõrideoloogiale tugineva mingisuguse majanduse või poliitilise mudeli alusel, on minu meelest kui kodaniku meelest totaalselt vale. Sellepärast, et tänu sellisele poliitikale või nendele poliitilistele otsustele me olemegi täna praktiliselt kuristiku servas ja me näeme, mis meie rahva ja riigiga juhtuma hakkab. Ja nüüd tekibki küsimus, et mis on siis meie riigijuhtide seisukohalt olulisem? Kas nende enda heaolu, nende hüve või siis rahva toime tulek? Kas siis nad ei peaks muretsema selle eest, et leivapäits poes oleks kõigile ilusasti kätte saada, et kütuse hinnad, nii elektri kui ka muude kütuste hinnad oleks normaalsed, mis võimaldaksid arendada ka oma tööstus püsides konkurentsis, mitte töötada alla ühele, teisele või kolmandale riigile. Ja ma saan aru, Eesti on väikene, Eesti siseturg on praktiliselt olematu, olen ka sellega kokku puutunud, et kui sa midagi tootma hakkad juba natukene suuremas koguses, siis sa uputad selle turu üle ja mida vaesem on ühiskond, seda vähem ja on sul ka sellele toodangule ostjaid. Paratamatult nokk kinni saab lahti, aga sellepärast tulebki leida selliseid kohti lihidalt, odavalt, kuhu sa saaksid ka oma arengutasemel toodetud tooteid normaalselt müüa. Ja oleme ausad, idapiiri tagant on täpselt see riik, kus me seda saaksime teha. Ma ei tea, ma ei kujuta ette, kui palju on see aeg keeranud nüüd kõiki need asju pea peale, aga ma mäletan väga selgelt, kui meie riik oli ju see, kes tegi otsad lahti, et me Venemale ju mitte midagi kätte ei anna, mitte Venema ei keerud meil kraane kinni, vaid meie olime esimesed, kes ei tahtud ju Venemale enam mitte midagi saata taas iseseisvumise ajal. See olid meie oma inimesed, kes seisid piiril ja takistasid juba seda sama kaubatust. No Venemal ikkagi see, kes topelt oli maksu Eesti kaubatud. See oli kõik pärast. See oli kõik pärast. Sündmused toimuvad aja teile. Mina isiklikult tegin sellel ajal Venemaga väga palju äri. Ja ma nägin, kuidas Lugema piiripunktis seisid Eesti mehed kaigastega ees, ütlesid, Venemale ei saadame mitte midagi, Venemale me ei lase mitte midagi. Alke maksu eest läks kõik läbi. Aga sotsaru. See oli süsteem, ma olen seda ise näinud ja mul ei ole vaja hakata teistpidi juttu rääkida. Kuidas me ise võtsime kätte ja takistasime? Kui Võru piimakombinaat siis istus 60 tonni võid laos ja nad ei teadnud vaeseks, et mida teha, sellepärast nad töötasid Leningradi turul alla, aga no näed, meie omad ei laskunud seda võid sinna Leningradi turule välja, siis tuli see võisalt ära osta ja spekuleerida ja viia ikkagi Venemale ja müüa Moskva börsil maha. Ma tegin seda kõike, ma tean, kuidas need asjad töötasid. Ja nüüd kui nüüd ütled, et Venema tegi seda teistega kolmandat, loomulikult pandi tagant kätt pläu ära, kui sa siin väike konnake siin riigi süppama hakkasid. Niimoodi olid asjad tegelikult. Ja mina arvan, et neid sanktsioone ei maksa üldse tõsiselt võtta. Venemal olid ju sanktsioonid ka siis, kui läbi Eesti käis kullaäri pärast vabadussõda 2 aastat. 5% kogu planeedi kullavarust käis läbi Eesti, nii et mühises ja 40-60 tonni jäi sõrmele külge. See ei ole sugugi vähe. Nüüd on ju ka sanktsioonid Venemale, mina saan aru, et kaubavahetus Venemaga on kahekordistunud. No, sanktsioonid head, aga kaubavahetus parem. Kõik on leitud Venemalt firmasid, kes siis arendavad homoseksualismi, feminismi ja rohepööret ja nendega käib. Väga aktiivne kaubavahetus. Käib see asi. Nüüd ühe käega me teeme küll mingit asja, aga teise käega no teeme raha. Ja ma arvan, et see ei ole kunagi teistmoodi olnud ja noh, õnneks see raha nagu väga paljud inimestele ei jõua, et need võivad nagu vähemalt puhta südametunnistusega iljem nälga surra, aga... aga tegelikult on jah, vabadus, ettevõtlusvabadus nii paremale kui vasakule poole peaks olema meie majandustegevuse edu alusepant. Siin ei ole rohkem mitte midagi rääkida. Näiteks kas me vaatame see sama turismi, eks ju? Ma mäletan, kui Leningradist tulid turistid Narva, Jõesuus, kõik need hotellid, mis ehitati, olid puupüsti rahvas täis, Saaremas paad olid turist täis, raha voolas, kõik olid hästi. Ja siis ühel hetkel pannik oli kõik. Rohkem neid enam ei tulnud. Miks see ei tulnud? Miks ei tulnud? Sellepärast, et onu Sam või Sam lombi tagant ütles, et ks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 k
enam mitte midagi teha, Venemaa peab olema kadunud maa peal. See oli põhjus. Meie omad kuulasid, jah, täpselt nii teemegi. Venemaaga tõmbame piirid kinni, Venemaaga näitame ainult rusikat Venemaa poole, sanktsioonid.
mitte midagi me ei taha Venemaa käest, me ei taha Venemaa käest ei naftat, ei taha me Venemaa käest gaasi, me ei taha mitte midagi. Aga olimegi nõus kartulikoori sööma. Jaa, hakkame nüüd sööma, mis nüüd vingute, sööge nüüd. Viige viid oom peale kotides kartulikoori, alles krõvistavad seal vaikselt, istugi vahel. Aga see onu Sämmi jutt, see oligi nagu Putinile väga vajalik. Putin ütles, et nad need väiksed on meie vastu vainulikud, nad ta sul on kohe andis talle ju kohe nagu kaardi kätte ju. Aga me olemegi ju vaenulikud. See pole siis vaenulikud. Nad mängivad nagu kokku need suured omavalgest, ei tundu. Putin, mida see Putin mängib? Putin ütleb, et nad on meie vastu vaenulikud ju. Onu Samm ütleb, et teki niimoodi, meid eeselt teeb, aga siis Putin ütleb, et mida nad teevad. Teeb, mis Venelane ütleb, Venel ütleb selle peale. Koska prosila katjat, tohti Putin vinovat. Said aru, jah? Koska prosila... Katjat viskas oma kassipojad minema, selles on Putin süüdi. Putin vinovat. Jah, igas asjas on Putin süüdi, kõiges on süüdi. Maailma nälja hädas on süüdi, kõiges on süüdi. No seda ma kogu aeg räägin, et süüdlane üles leitub. Noh, mis me siis... Soovib igale poolel. Aga kas sina nüüd arvad, et siis kui Putini tänam ei ole, et siis meil on elu lilve? Ei ole, ma lihtsalt ütlen, et tema on leitud süüdlaseks iga asja, mida annab ära seletada, nii kui on vaja seletada. Aga tuleme selle majanduse juurde tagasi, siis mina arvan, et siin sa mainisid oma jutu sees, et Eesti just matkib mingid ideoloogilist ette kirjutatud majandusmudelit. Et see, mina vaatan, et Eesti majandused praegusel ajal, et see on, et see, noh, ma ei tea juurde majandusmudel või, aga see on samasugune korraldus, nagu on kuskil Saksamaal või USA's või Venema. Aga Eesti on nii väike riik, ta ei saa sellest majanduskorraldus teha nagu seal USA's ja Saksamaal. Tal peab mingisugune teissugune korraldus olema, et omadega toime tulla. Tal peab olema kapitalismi, sotsialismi segamajandus rohkem või vähem. Oota, saad aru, küsimus hakkab just nimelt selles samas sisetulus pihta. Sa väike tootja, sa ei saa ise väljapoole eksportida, sellepärast sinu mahud on niivõrd pisikesed, et sul ei ole suurele turule tegelikult asja, kui sa siin koha veel midagi nikerdad. Ja sa võid teha teatud aldevõttu teatud asjadele või teatud firmadele, aga et sa võtaksid kätte ja teeksid midagi sellist, mis oleks rahvusvaheliselt arvestatav. Üks asi, ma tean, mis oleks võinud olla selline, mis oleks Eesti Nokia, on siis sõnajalgade välja töötatud tuuletehnoloogia lahenduse tuulegeneraatorile. See oli täiesti novaatorlik, mitmekümnes riigis patenteeritud. Selle süsteemi oleks Eesti Vabariigi valitsus aitanud käima panna, oleks täna meil energiaküsimus lahendatud olnud, oleks meil täna olnud väga suur tööhõive Ida-Virumaal, kes oleks võinud kõike neid tehnoloogiaid arendada ja kokku panna, lihtsalt sellele tõmmati vesi peale, öeldi, et ei saa pole vaja, sellepärast, et ütleme niimoodi, et need inimesed ei olnud kosher, selle sõna kõik otsemas mõttes. Nende elatmist või nende ettevõtmist polnud vaja töötada, sest et noh, nende... Nad ei pidanud kellelegi pistist, aga said ise hakkama. Nad said ise hakkama, jah, nad ei olnud selles sõltunud ükskõik mida. Aga oli vaja teha kõik, et nende poolt toodetud tehnoloogia ei ohustaks riikliku monopoli ega teatud isikute toiduahelat. Selleks mõeldi välja kõiksuguseid muid takistusi. Ometnike desant saabus ja tegi muhta töö. Vaata, kui meil riigi... Kui riik niimoodi suhtub ettevõtjatesse ja see nemad pole muidugi kaugelt ainukesed. See on täielik kävik. Aga riigis tuleb aru saada, praegu tööjõulisest elanikkonnast juba tükka aega tagasi kolmandik töötas riigi heaks. No riigi ametnik. No täpselt. Neid tuli üleval pidada. Esiteks tuleb meid üleval pidada ja tuleb aru saada, et ega selle riigi palgaga ei ela. On vaja inimese moodi elada. No aga kus sa saad pistis? Projekti põhiselt. No ja või siis müüd ennast maha mingisugusele euroinstitutsioonile või nagu Schröder pärast oled Vene naftafirma palgal või istud siis nagu mõni peaminister meil istub seal, mis see riigipank meil on, mis riigipank nagu ei ole, mingi istub seal keldris. See on muuseum ainult. No ja selline... See, kes seal istub, see ajas näpuga Milton Friedmani raamatust järge ja sellega selle Eesti... Eesti tööstuse ja majanduse lihtsalt ära kaotaski. Nähtamatu käsi, nähtamatu käsi. Ja pool miljonit sulas või ma ei tea, kes sai see ülekandega just öelda. Milton Friedmani preemia. No näed. Ja siis majandusmudel, aga mingu võtku siis, mis ta sest Ameerikast, Saksamast võtku siis, tehku siis seda esimest Eesti vabariik järgi siis. Vaata, kui raske seda teha. Aga ei tohi teha, sest...
ei lubata teha ja lubatakse. Ei lubata. Miks ei lubata? Ühistulist tegevust, kes on keelanud? Joo, loomulikult seda ei keela keegi teha. Ma ütlen sulle, kui ise ühistu liikumise patrioot ja patroon ja Tartu Hoiulaenu ühistu ka väga lähedalt seotud isik ütlema sulle seda, et ühistulist tegevust võib täielikult arendada ja see ei ole küsimus ja me arendamegi, see kõik see töötab. Aga rahva mentaliteet kolhoosi korrast, mis oli ka nii nimetatud ühistuline tegevus, on ikkagi väga, väga tõsiselt nagu inimeste veres, sellepärast, et kui sa pakud inimestele välja näiteks nagu äriprojekti, et teeme midagi ühiselt, no ta on mõtlen, et raha pole prätad käima. Teeme midagi ühiselt, kogume raha kokku, paneme mingiskuse tehnoloogia tootmise püsti ja jagame lõpuks pärast seda kasumit. Väga raske on inimestele seda selgeks teha, sellepärast, et noh, kui ma juba sinna raha panen, äkki see raha varastatakse ära ja lasta parem seisa mul pangas seal inflatsiooniga ja lasta olla seal. Eestis on vaba raha, on mitmed miljardid, mis on inimeste vaba raha seisaks pangas. Kui on olemas mingisugune ühise tegutsemise head ideed või mõtted, kuhu võiks seda raha akumuleerida ja teha sellised rahastamise need häid projekte, siis kindlasti need süsteemid ühelt poolt töötaksid. Aga teiselt poolt on ka väga palju juba meil selle lühiks aja jooksul ajaloos teada selliseid nii nimetatud investeerijad, kes on korjanud prominentidel suured rahad kokku, läinud mõnda teise riiki kinnisvara või ma ei tea, mida iganes arendama ja pärast tule välja, et sitiks ei ära ja noh, nagu põlki seda raha enam. Me oleme meedia vahendusel lugenud nendest aferistidest hästi palju ja nendest lollidest, kes sinna on nagu raha sisse palju, vabandust, rumalatest inimestest, kes lihtsameelsetest, kes on ahnetest ja lihtsameelsetest inimestest, kes pole nagu osanud oma raha õigesti või et investeerida. Aga noh, ma toon sulle ka konkreetse näite. Mina olen sellise projekti Eestis ellu viinud. Ja Tartu Hoiulaenu ühistu raames me arendasime ühistulise tuulepargi, mis täna töötab ja toodab inimestele ja juba me oleme jõudnud kasumisse ja järgmisel aastal tuleb juba inimestele dividendi hakata jagama. Nii et põhimõtteliselt see asi kõik töötab ja see on üle 1000 inimese pensionifondid on seal juba sees. Nad hakkavad seal kogu aeg täiendavalt raha saama. Mis on mõtled suuruselmust? Aga mõtlen lähe, et kui, no ütleme, et ma panen 1000 raha sinna tuulikusse, et mis ma siis, see dividend mingi paari aasta pärast võiks olla? No kui 1000 paned, siis me saame rääkida protsentidest, et selle sama 1000 pealt on sul 5,5% on baasintress, millele lisandub siis täiendavalt nii palju kui tootlikus tuleb. Mida rohkem tuul puhub, seda rohkem tõb, sa võid saada teist sama palju aastas juurde, aga sa oled praktiliselt kaas omanik, osanik, sa võid selle rahaga elama arvestada, see sul on olemas, sa oled investeerinud kindlasse projekti, see ei ole mingisugune utoopiline kinnisvara kuskil Bulgaaria rannikul, keda sulle mustlased on 4 korda maha müüd, sa ei tea seda, eks ju. Aga see on korras, sa võid minna ise katsuda, sa oled pannud raha sellesse konkreetse projekti, kõik on avalik, läbipaistev, näha, sinu raha on seal, käid, katsud, sinitad, puhud, et ventilaator kiiremini ringi käiks, et rohkem rahad oleks. No need süsteemid ju, need projektid ju kõik töötavad ja ma nägin seda Saksamaal päris alguses, et kui oli tuulepark tehtud, kuhu isegi kirik ja külakogukonnad ja kõik olid oma vabad rahad sisse pannud ja olid pannud oma tuulegeneraatorid püsti ja nad tootsid energiat ja nad olid kõik õnnelikud sellepärast, et see oli investeering. See oli investeering energiasse ja nii nagu te teate, energia maksab iga riigi korral inflatsioon energiat, kui sellist ju ei hävita. Selles mõistes, et te täna ju teate, milline on elektri megavattunni hind. See on juba vaata, eile vaata, siin oli peab 400 eurot megavattund. No, see on ikkagi inflatsiooni seljatanud kordades. No jaa, selles suhtes on see kõik õige ja need inimesed, kes on sellised investeeringud teinud, on nagu väga õige sammu astunud, mina leian. Nii et võimalusi on ja kindlasti on selliseid ühiseid tegutsemise projekte veel ja kindlasti leiab selliseid lahendusi. Aga loomulikult peab olema kõigepealt tõestatud usaldus inimeste vahel, et nad teavad, et kui nad selle raha sinna investeerivad, et see raha ei lähe lihtsalt kõndima, rändama, et nad on ise kaas omanikud praktiliselt, neid osakuid sa saad müüa, pärandada, noh, mis iganes, eks, kui sa oled sinna oma raha sisse parandud, see on sisuliselt kapital sul, jah, investeering tulevikku. Nii et ma leian, et see oleks ka nagu väga suur samm Eesti arengus edasi, üks võimalus väga paljutest.
aga noh, teine asja on muidugi see, et ikkagi see sama ettevõtlusvabadus kui selline peaks olema tagatud ja kindlasti maksukoormused peaksid olema ettevõtjatele absoluutselt teised. Ja veel üks asi, mis Eesti seda majandust tohutult kõvasti lööb, on see sama bürokraatia diktatuur, sest kui sa pead iga asja tegemiseks minema läbi kadalipu ja võitlema kohalike ametnike ja nende pool rumalate poliitiliste otsustega, et viia elu näiteks ka kohtadele edasi. See on muidugi totaalne probleem ja kuritegu. Näiteks, alles eile ma juhtusin kuulema uudistes, kuidas siis kaitseministeeriumi algatusel nüüd lihtsustatakse menetluskorda, et Narva elektrijaamade juurde kaevatakse kiiresti kiirkorras kanal, et kui venelane avab nüüsida, et siis jahutusvesi ei kuku alla ja Narva jaamad jäävad seisma, mis oli tegelikult kogu aeg risk olemas. Ja ma olen seda näidet toonud, küsinud, et kui venelane oleks tahtnud Eestile keerata, oleks ta võinud need lüüsid lihtsalt lahti lasta Narva jõe vee alla ja Eesti elektritootmine oleks päeva pealt seisma pandud. Aga keegi küsimus, et aga miks ta siis ei teinud seda, et see, kui me siis, noh, kui nad nii koledade vastikud on. Ta ei oleks vist vaja vett alla lasta, ta oleks vist taset ala andada. Ja, no aga see oleks... Oma elektrijaama või oma hüdroelektrijaama, mis on Vene poole peal, ta oleks ikka saanud käikus. Ja seda jah, jah, sul on käikus hoida, et ta oleks natuke alandada. Lüüsid olid juba Vene poole peal. Lüüsid ja ta ei oleks neid tühjaks lastud, ta oleks natuke alandanud. No Narva jõge ei saa, aga oleks ta vaevalt, et oleks saanud Narva jõge tühjaks lasta. Seda ta teab, oleks saanud. Aga ma räägin sulle nagu põhimõtteliselt, oleks võinud tekitada ääretult palju paksu pahandust. Vaat nüüd, kui riigil on nüüd äkki vaja ja nüüd on ekstreem olukord, vaat nüüd me saame siis lihtsustatud korras kaevata kanaleid, meil ei ole vaja enam, taotame, ei ole vaja enam keskkonnamõjude hindamisi, selliseid pikki protsesse, avalike arutelusid nüüd otsustatakse, on vajalik ja lahendatakse. Täpselt samuti oleks pidanud need küsimusi lahendama energiatootmises tunduvalt varem, väga paljudes tähtsates eluvaldkondades, mis määravad elukvaliteedi, oleks pidanud olema täpselt samasugused suhtumised ja lahendused juba palju aastaid tagasi. Meie elukvaliteet oleks täna palju teissugune ja me ei peaks põdema selle nende kallite elektrile hindade pärast, me ei oleks pidanud põdema täna selle pärast, mis nüüd sügis meile toob nii toidulauale kui toasoojale, kas see mõjub või ei mõju, oleks saanud asju hoopis teistmoodi lahendada. Aga vaat see näitabki seda, et need inimesed, kes on täna tüüri juures, ei ole absoluutselt pädevad. Ja ma saan ka poliitikutest aru, sest et igasugune otsus või igasugune muutus ka ühiskonnas tekitab inimestes vastureaktsiooni ja kujutad ette, kui inimestes on vastureaktsioon sinu tegevusele, mida me oleme näinud, kuidas rahvas läheb hüsteeriasse, kas või näiteks kui Emajõe äärde taheti ehitada tselluloosi kombinaat, kuidas isegi kohalik omavalitsi julgenud isegi planeeringut enam algatada sellepärast, et kui nad oleks selle algatanud, siis äkki järgmistel kohalikel omavalitsiste valimistel ei oleks nad saanud enam hääli, nad ei oleks saanud selle pudrupoti ligi, nad ei oleks saanud omale sooja töökohta, palju lihtsam on mitte midagi teha, lihtsalt klammerduda sellesse olekusse olla ja mitte midagi teha. Sellepärast, et siis ei saa siin keegi süüdistada, et sa oled võibolla midagi valesti teinud. Vot see on nüüd Eesti ametniku ja poliitiku kõige suurem hirm ja see on Eesti rahva jaoks ka kõige suurem traagika, et see täpselt just niimoodi välja näeb. No Eesti rahva jaoks on traagika see ütleme, ma ei tea, tohutu ametnike armee ja see on just inflatsiooni poole pealt väga raske küsimus, sellepärast, et nemad sisuliselt ainelist väärtust midagi nad ei tooda. Ja palka nad saavad rohkem kui ainelise väärtuse toota. See tuleb välja, et nemad on sisuliselt nad on inflatsiooni vedurid selles suhtes. Nad on palkatõusu vedurid ja samas on inflatsioon tekib sellega, et turule ühiskonda paisatakse suur kogus katteta raha, eks ühesõnaga, kes ei katteta raha, mis ei leia endale nagu aga miks me neid ametnike nii palju on, üks asi on see, et Eesti riik on väike, aga Euroopas tuleb iga aasta paguni täis mingisuguseid seadusi. Aga keegi peab neid seadusi järelvalvet teostama, aruandeid tegema. Mis ma ütlesin, et me peame ilma nende seadust, et ta teeme ise ja lihtsame. Aga Eesti on nii väike, et ma lihtsalt nagu lohutan sellega, et kuna neid pabereid ja kohustusi tuleb kogu aeg juurde, siis mingil hetkel on kõik Eesti inimesed riigi ametnikud, sellepärast, et need ametnik on nii palju vaja. Et siis on kõige elu hea. See tuleb ära, see on nagu kommunism, et see tuleb varsti, ei oska öelda, et millal, kas ta tuleb 2080 või kuskil nii.
aga eelmise sajandi 80-ndatel pidi tulema kommunism ja mina julgen oletada, et kuskil selle sajandi 80-ndatel tuleb see hetk, kus kõik Eesti inimesed, tööjõulised inimesed on riigiametnikud ja see on parem kui kommunism. Ma julgesin ühel avalikul debatil öelda näiteks Saaremaa vallavanemale Madis Kallasele, et ta rääkis kogu aeg töö tegemist, ma ütlesin, et sa ei tee tööd, mees. Sina ju ei tee tööd. Töö on siis, kui sa lood lisaväärtus, mis lisaväärtus sina lood, sa oled teenistuja. Sa saad palka ju põhimõtteliselt meie töö lisaväärtuse arve, mida meie toodame ettevõtjatele. Et mis töötaja sa oled? Sa pole ju töötaja, sa oled teenistuja. Vanem oligi ju kvalifitseeriti inimesed ju kategooria töölistajad või teenistajad. Täpselt nii oli. No nii, et kus sa oled? Et teenistuja ei loo ise mitte mingisugused materiaalseid väärtusi, ühiskondlikke väärtusi, vaid on abi tööjõud struktuur, et ühiskondlikud sotsiaalsed küsimused ja majanduslikud küsimused saaksid põhimõtteliselt lahendatud. See on see küsimus. Ja kui inimesed ei suuda enam isegi vahet teha, kui nad räägivad, et nad teevad hirmsasti kõik tööd seal ministeriumites, siis andke mul andeks. Nad on teenistujad, ülal peetavad ja mitte midagi paremat. Ja mida rohkem neid puuke seal kukil istub, seda vaesemalt elab see sama tööinimene, kes ta tegelikult peaks elama. Või ka need inimesed, kes siis tegelikult näevad vaeva kas või selle sama niinimetatud ühiskondliku rikkuse taas tootmisega. Õpetajad, päästetöötajad, meditsiinitöötajad, kõik sellised. No, nemad peavad neist kõigist ju rohkem palka saama. Nad on Tallinnas ja nad on ministeeriumis, kuidas nad vähem saavad. No kuidas me nende euroabidega oli? Me pidime olema rikkamaks saanud mingil hetkel ja siis see euroabi pidi ära kaduma. See peaks olema umbes kolmandik riigieelarve. Oi, aga kaovad. Täpselt niimoodi nii mitmelgi riigil. Ma just alles vaatasin mingisuguseid välja uudiseid. Mis me siin inflatsioonist räägime, meil lihtsalt raha läheb ära. Lihtsalt kaob ära. Kuidas öelda, et näiteks kui kolmandik riigieelarves tuleb Euroopa Liidu dotatsioonist, siis ühel aastal on sellega krõps ja on see raha otsas. Ja siis toimub tegelikult tohutu materiaalsete ressursside ja kapitali ümber jagamine riigis. Saad aru, siis tekivadki pankrotilained, siis tekivadki väga suured probleemid, kus siis need niinimetatud rikkad saavad veel rikkamaks ja need vaesed, kes on täna vaesemad, need jäävad lõppkokkuvõttes kõigest ilma. See on ainult ajaküsimus. See on pragmaatiline lähenemine, aga fakt on see, et ma ei näe mitte ühtegi teistsugust lahendust. Ja minu pärast võidakse öelda, et me siin oleme lollid, räägime lolli juttu, aga kõik, mida me oleme ette ennustanud või mida me oleme ka plaaninud või mida me oleme ka näinud, on need aastate jooksul ju tõeks osutunud. No siis sinu järgi peaks selle Port Arturi siin ümber ristima Pärnu kõige suuremaks supiköögiks, mõgust ülejäänd linn hakkab tasuta suppi edas pidi saama. Kuskelt põjad täna midagi ei saa. Sinnapoole ju maailm tüürib, eks ole. Ega kõik need asjad, mis siin praegu räägime, on ikkagi selles kontekstis. No ütleme, et Euroopa Liit ju millega tegeleb. Ta tegelebki sellega, et rahvusriike hävitada, seal nõrgestada. Ja siis luua üks suur segavereline porukas, kus kõik on lõbusasti läbi segi. No pruunikad, mõnusad. Ja need on kõik iga parem niimoodi juhtida ja kontrollida ja majandada. Need on kõik juhtida ja kontrollida, aga mis sellest porukast siis välja tuleb. Sitikaid hakkavad sööma. Nõukogude Liidus. Kui ei saa muidu hakkama, siis kehtestatakse diktatuurid. Jah, seda ma tean. See on omaette teema. Ja see on ju tegemisel. Üleimse satanistlik korjariigi kehtestamine. Uus maailmakord. Jah, see on selline ka nimi. Ma arvan, et seda uut maailmakorda maksab alati silmas pidada, et kõik protsessid viivad sinna poole. Üks maailmavalitsus. Aga täiendam seda mõistet. See ei ole lihtsalt uus maailmakord. See on uus orjanduslik kord. Sest inimene, kui ta on finantsori, kes tegelikult täna pangale võlgu on ja kes ei suuda maksta oma pangalaenu või kustutada või teenendada seda, on paratamatult orja staatuses, sest tal omal ei ole mitte midagi. Ta elab peremehe armust, aga peremees on see, kes omab ressurssi. Ja nagu ütleb Klaus Schwab, sul ei ole midagi, sa ei oma midagi ja sa oled õnnelik. Sa oled õnnelik peale selle või? Selline. Hästi õnnelik. Jah. Jah, aga Eesti majanduses, mina arvan, et Eestis peaks olema mingis osas segamajandus, et siin peab olema, tal peab olema kindlasti võimalis luua või toota peale selle, et ta kuskilt väljas, sisse toob, impordib. Ta peab suutma endale
toota klaasi. Meil... Ta peab suutma endale toota suhkru, ta peab toota endale paperi. Peab... Oota, alustame lihtsamates asjad. Sellepärast, et siin ei ole mitte ainult küsimus majanduses, et inimesed jäävad tööta ja inimesed, see raha jääb Eestisse tulemata. Vaid siin on küsimus hoopis varustuskindluses, see on Eesti riigi olemasolus, et lihtsalt mingis olukorras neid asju enam ei ole lihtsalt. Oota, praegu me oleme juba mõne asjaga sinnamaane jõudnud, näiteks aknaklaasid, et seda juba ei ole enam. No. Ja ma ei tea, kas Eestis tehaks, ütleme mulle, kas tehaks või vineeri, et sa lähed, paned vineeri ette, kui enam klaas ei ole. Ma ei tea, kas tehaks see vineeri. Ma ei tea, kas tehaks, aga poes... Enem oli vineeri ja mööbli kombinaat, nüüd on sama nimeline trammi peatusjärgi. Pärnus on see... üks mingisugune... soomlaste ettevõtte seal teisel pool jõge. See teeb plaati. Mida ka saab plaadi siis akna? Nii kui plaati teeb. Ja meil teaks see tuuletõkke plaati, aga see on väga hea akna ettevõtte. Jaa, hoiab tuult kinni, mis hirmus. See on väga hea, see on parimaid tuuletõkke plaate maailmas. See on abras, see tuulpuu. Ei ole midagi, need on majade peal. Pane kile ette ja küll ta kestab. Aga vaata, pane. Korralikult kinni, kui maailm on. Pakete keskuses on ta rull kilet ja see ei ole üldse küsimus. Aga kuule, ma tahan sulle öelda, et alustame natukene lihtsamatest asjadest. Vaata, üks asi on see veel, mida me pole täna üldse nagu käsitlenud, ka majanduse seisukohalt, on olemas see, et me kõik kogume raha teatud sotsiaalsete ülesannete lahendamiseks või probleemide lahendamiseks riigis. Üks on see sama sotsiaalmaksu küsimus, sotsiaalmaksu probleem, on, mis peaks tagama meile nagu kollektiivse solidaarse maksu näol meie pensionid tulevikus, kas siis ta tagab või tagas, on teema omaette. Aga näiteks ka ravikindlustuse raad. Ja me kogume seda raha ravikindlustuse eelarvesse, mille eest me põhimõtteliselt peaksime saama ravitud ja inimestel, noh nagu, et me suudaksime oma tervist taas toota, kui me nüüd nagu katsuksime nagu mõistuse päraselt öelda. Aga kuidas meie oleme läinud? Me oleme läinud seda, et me selle rahast peaks saame osta tervishoiu teenust. Ja me ostame seda tervishoiu teenust era ettevõtjalt, kes ise määrab selle teenuse hinna. Just. Ja see ongi selle asja juures kõige drastilisem see, et kui sa ise määrad hinna ja sa oled rahakoti juures, siis on selge see, et seda raha ei jätku sulle lõppkokkuvõttes mitte kunagi kvaliteetse teenuse osutamiseks ka kõikidele inimestele. Kui ma nüüd võtan näiteks ise enda pealt, kui ma oma töötatud eluaastate jooksul või aastate jooksul, mille ma olen tööd teinud ja ma olen maksnud ravikindlustuse maksu, siis ausalt öeldes see summa on minu sissetulekute pealt lausa kolossaalne, nii et võiks ikka mitu küla kohe ära ravida. Sama haigla olla. Või selle raha uldida. Tea küll, see on solidaarne. Aga mida ma tahan öelda, et näiteks võt, kui me need rahad ühiselt kokku kogume väga konkreetse funktsiooni jaoks ühiskonnas, siis mitte me kunagi see raha ei tohiks olla eraettevõtja põhikasumi saamise allikaks. See tähendab seda, et seda raha peaks kulutama sihtotstarbeliselt ainult ravi peale. Ja selle ravi kulutamise koha pealt peaks olema meil olemas väga tõsine riiklik kontroll koos läbi tervishoiuökonoomikaga. Ja uskuge, meil oleks seda raha piisavalt palju sellepärast, et kui me vaatame haigekassa laekumisi läbi aastate dünaamiliselt, siis on tõesti niimoodi, et ma tahaks olla ettevõtja, kui mul see graafik oleks seina peal, kus alt vasakus nurgast üles paremale tõuseb see kasumi marginaal, kuidas raha sisse makse, kuidas raha suurem, kuidas on eelarve maht suurem. Ja me kuuleme kogu aeg, et meil ei ole raha, meil on ravi järjekorrad, meil on seda teistega kolmandat. Selle kohta on üks ilus ütlus. Ma ei taha mitte kedagi solvata, aga palun. Lõpetage see varastamine ära. Jah, kasumit on alt vähe. Ja selle inflatsiooni juures peab kindlasti selle ära märkima, et minu mõelest esimeses Eesti Vabariigis oli seadus, mis määras ära maksimaalse kasumi määra. Ja see on aga liig kasu võtmine oli keelatud. Et kui sa olid mingil elualal, siis sul oli ette nähtud seal umbes see kasumi suuruses. Et sul oli kulud, alduskulud, sinu kasu, transport ja see oli hind enam. Ma ütlen, et selle asjaga ma nõus ei saa olla. Aga see ei vii elu edasi. See ei vii elu edasi, et liik kasu ei saa võtta. Milline on liik kasu? No, kui sa ei suuda selle hinnaga ühiskonnas müüa. Inimesed pidid otsustama see, mis liik kasu. No mis asja, aga kui sul on kaks kingseppa, tead, üks teeb ühe hinnaga, teine teeb teise hinnaga, sa lähed selle juurde, kes odavamalt teeb. No ilmselt see ei olnud ikka käsitöölist ja see oli mingi tõsisema ettevõtte. Seda saad kehtestada ainult riiklikule monopolile.
ja meil on ka ju praegu see eksisteerib, sest et kui saab näiteks Eesti Energia no, tahab oma sooja hinda minna, see läheb konkurentsiametisse, konkurentsiamet võtab, vaatab su hinna üle, ütleb, tot, siin on sul liiga suured kasuminumbrid, kuule siit sa peab maa kärpima. See süsteem teoreetiliselt on olemas Eesti riigis. See minu arust see oli hulgi ja jõe kaubanduses oli see asi, et see oli inflatsiooni pärssimiseks. No ma saan aru, et sul öeldakse jae kaubanduses, et sa ei tohi kaubale suuremat välja protsenti peale panna, kui näiteks, noh näiteks mingisuguse 10% kasumiga võid sa müüa seda, eks? No nüüd on kolmandik on tavaliselt jae kaubanduses, no. Ma arvan. Ma ei vaidle vastu, et see võib olla niimoodi, aga põhimõtteliselt, kui sa oled teatud valdkondades on riiklik monopool, siis konkurentsiamet on kindlasti see, kes hoiab kätt pulsid nende rindadel. Muidu läheks see taevasse Tallinna vesi, ma ei tea, kraanist ilguks tead, koinak oleks odavam kui see Tallinna vesi, mida sa sealt kuskilt kraanist välja lased. Mida Ameerikas juba on plakatid tänaval, et ärge sõitke autoga, jooge õlut, sest õlu on odavam kui bensiin. Jah. Ja varsti see konjak siis sama kaugel ei ole. Oota pagan, aga kas meil ei olegi see õlu praegu odavam kui... No mis meil see õllepudel on, pool liitrit on ikka üle euri, noh kui on natuke niigi kobed. Aga varsti on meil kütusega bensuk... Bensu on kaks. See liiter on ikka kaks, et sellel ikka see vahe on ikka vahe märgatav. No aga esimest Eesti Vabariigist oli sega majandus, seal oli näiteks bensiini tootsid eraettevõtted, kus seda sama tegi ka riiklik ettevõtte, et seal oli ühistuline, oli riiklik, oli ja oli eravõttus. No, aga omandi pilt oli märksa mitmekesisem kui meil praegu. Aga vaata, Eesti riigi taasiseseisumise ajal, kes pääsesid võimule? Kommunistid. Endised kommunistid, kes olid kommunistliku mentaliteediga, hakkasid arendama Eesti riigis kapitalismi. Näiteks üks asi ka veel, kõik maavarad, mis Eestis on, kuuluvad ju riigile. Aga miks? Meil arvatud vesi, mis enam ei ole. Veeri kasutusluaga võid ainult kasutada vett, kui sa tahad suures kosuguses. See kuulub ka riigile, jah. Ja, see on riigi oma ja... Aga Ameerikas, kui me räägime, on ju see, mis on sinu maapõues, on sinu oma. Leidsid naftat, palun, puuri, müü, ela. Aga meil on see kõik, nii kui maapinna pealt allapool. Ei puuri nad seal enam midagi, see on ära lõpetatud. Nüüd no pole. No. Sitikate söömine ja mahepööre, igasugune puuri. No hea küll, see on, see, aga ma räägin põhimõttest, eks? Kui sa siin on sul näiteks Ida-Virumaal, kui sul on all väga hea paekivi, sa tahad seda paekivi kaevandama hakata, no sa pead suure protseduuri läbi tegema. Kui sa tahad näiteks ütleda, et minu maal on fosforiiti, ma tahan fosforiiti oma kaevandama hakata, siis mine kuula, mis sulle keskkonnaministeerium ütleb. Sa ei tohi seda maad isegi osta müüa, kui riigi käest riik ei müü sulle seda maadki enam sellepärast, et äkki tuleb riigil ühel hetkel mõte hakata ise sealt alt seda fosforiiti kaevandama. See mõte tuleb. No see tuleb, see võib tulla. Mõte, kui Ukrainal on praegu vaja fosforiiti, kuidas me ei anna? Kuidas me ei anna? Nad ei saa oma väetisi seal, on poruks pommitatud, viime neil oma fosforiiti. No Rail Baltic tuleb ühe... sellepärast, et me saaksime siit väga hästi kõike välja viia. Mina, ma arvan, et Reformierakonna valijad kindlasti toetavad fosforiidi kaevandamist Ukraina ja rohepöörde läbi viimiseks. Voh! Kui nad ei ole enne ise selle peale tulnud, siis meie teeme selle avaliku ettepaneku. Kui pole kasumist läheks veel homoseksualismi edendamiseks, siis on kõik nõus selle projektiga. Ja. Tellime kohe mitu kilomeetrit vikerkaare värvi kangast ja oleme kõik õnnelikud. See oli Indoneesias vist, kust võeti vikerkaare lipp maha Suurbritannia saatkonnat. Kuidas nad julgesid? Päris kosakas trahv tehti ka veel selle saatkonnale, selle lippu üles paremise eest. Kohaliku tavade ja moraali või... Mis moraal see nüüd selline siis? Laostamise eest. Kas neil ei olegi satanismi seal siis? Ma ei tea, mis neil on. Seal? Neil on islam on seal vist. Ja. See küll ei sobi. Ja muidugi lõpetuseks, et selles suhtes peab leidma ikkagi võimalused, et sellise varustuskindlus tagad, et kas siis see ettevõtte, mis seda asja, mis Eestis ei ole toodab, kas ta siis era või on sega kapital, era või on riiklik kapital või on riigi ettevõtte, see oleneb juhuses. Aga nagu sul peab olema võimalus, et sa nagu noh, kui sa ei saa seda riiet ja kangast enam kuskilt, noh, terves Eestis ei tehta riid ja kangast, mida sa tood seda, sul peab ikka olema riid ja kangast, peab jumala eest mingist, kas linast või puuvinast omas riigis. No milleks sulle kangas, kõik riik on täis, mine Valgasse, kui ma kunagi käisin viimati Valgas, iga teine pood oli kaltsar, vanu riideid täis, kangast oli seal kõrja auguni. Ja veel oli pintsakuteks tehtud, jopedeks, kõigeks, võta, pane selga, mine. No jah, see on... Seal muid üldse kood oli, ma ei märganud siis.
Ja tead, lõpetuseks võimalus olen öelda seda, et ükskõik mida me siin aasime, ükskõik kuidas me seda räägime või millest räägime, kuidas me oma hambaid teritame. Meie jutte ei muuda mitte midagi. Ja meeleolu, meeleolu. Me saame ütlema veel kord, et saame lihtsalt hingepealt ära rääkida, mis meil on ja kas keegi kuulab ja aru saab, see on iga inimese enda asi ja sinna ei saa meie enam mitte midagi parata. Me ei saa mitte midagi parata, mis teised inimesed teevad, aga teised inimesed saavad kuulata, mida me räägime ja selle üle järele mõelda ja selle üle oma otsuseid teha. Aga kui nagu selliseks epiloogiliseks ei oleks, siis tõmbamegi otsad kokku ja tänamegi siis saate kuulajaid meil selle majandussaate eest, eks siis kuulajad. Kas võib paari lauselise, positiivse programmi paari lauselise? Ja Svenil on positiivne programm. Võtta kokku positiivse. Selles mõttes ma olen väga Harriga nõus, et see ühistegevus on väga oluline asi ja noh, nii palju kui mina ajaloost olen aru saanud, Eesti riik ikkagi enam-vähem ühistegevusele rajatigi. Seltsitegevus, ühistegevus, see on see fundament, millele sai üldse vabadussõda ja Eesti riik nagu üldse tänu sellele sai teostuda. Aga noh, minu põllumajandusharidus on ei nagu poolikuks, see on selline auklik, aga mul on kuskilt meeles, et näiteks väga mõistlik põllumajandusmudel on Taanis. No ütleme, et Taanis, aga kui ta ei ole ka Taanis, mõistlik on ta ikkagi, et on põllumeeste ühistud, kes toodavad, ükskõik siis liha, vilja, mida iganes, aga nad ei müü seda siis töötlejale, neil on oma ühistud, mis töötlevad seda. Ja siis aga sellest veel ei piisa, sest kui sa ise kasvatad, ise töötled, siis sa pead minema müügivõrku, mis teeb su vaeseks, et neil on oma müügiketid ka. Et selles mõttes, minu mõelest see on väga mõistlik mõte, ühistukorras toota, töödelda ja müüa, kogu raha jääb nagu tootjale põhimõtteliselt. Võimalt nendele, kes selles nagu ühistus on nad siis töötlejad või edasi müüjad. Et see on tarbijale kasulik, noh, sa saad ju inda allu, et nöörijaid ei ole. Nöörijaid ja vahendajaid ja parasiite ei ole. Et minu mõelest see parasiitide eemaloidmise nagu ideena on see väga mõistlik. Et see on nagu väga tõhus süsteem. Jah, täiuslik süsteem, tootmisest kuni müümise. Tootmisest kuni tarbijani välja, kes selle kätte võtab selle asja. Et see aitaks palju probleeme lahendada. Aga olid ju tarbijate kooperatiivid. Ja ka ma ei tea, meie uus, kuidas seda kutsuda, postsovetliku inimesel koostöö kuidagi ei taha mitte. No aga meil seda koostöö ei ole ka ju selline asi nagu, mis see ideoloogia siis on, aga satanism ei ole koostööprojekt. Satanism on kõige individualistlikum filosoofia või usk üldse, et me oleme selle individualismi või satanismi lainel ja see ei sobi absoluutselt kokku. Ei teoreetiliselt ega praktiliselt. Me peame seda ära tulema, sest see laine lihtsalt uputab meid. Et see on üks põhjus, individualism ongi ju tegelikult väga tõsine probleem. See laine uputab meid lihtsalt. Tegelikult veel tagasi tulla nende sofooside juhte, siis need sofoosid, kui sa olega seda jälgid, siis nad elasid hästi kuskil 80. aastateni, 85. Sofoosid olid riigimajandid, neil olid natuke kehvamatavad. Aga nad elasid selle ellusuhtumise ja töökultuuri varal, mis omandati Eesti Vabariigis. Nad tegelikult elasid teisest võõra, nad kütsid oma ahju võõra kütusega. Need inimesed, kes kolhoosi tegid. Sulgedega, need olid küll kolhoosis need inimesed, aga nad oma ellusuhtumise, oma koostöövaimu ja oma töötahte olid omandanud sellest samas väikeses Eesti Vabariigis, mis oli nagu majandusime. Ja siis nad said täis kasvanuteks ja siis nad selle varal hoidsid ka neid kolhoose üleval, mis muidu ei oleks saanud toimida, no võtsid need üleval, et toimid 80-ndati. Kui sa võtad, paned 20-le 60 otsasa 80, siis 80-ndatel hakkasid need inimesed elust lakkuma. Ja tulid asemele kommunismi valmis saanud uued inimesed, kes ainult jõid, varastasid ja lohjelisid. Ja ehitasid Eesti Vabariiki pärast. Ja oligi kolhoos, sofoos oligi, no ma ei taha siin seda öelda, eks see ei ole inetu sõna, eks. Ja pärast need samad inimesed, need nõukogude inimesed, siis need hakkasid Eesti Vabariiki ehitama. Ja tulemus on käes. Tulemus on käes, jah. Aga siis suured tänud sulle, Sven, veel märkuse eest ja suured tänud kuulajatele ja vaatajate, et jaksasite meid kuulata ja kuuleme, näeme jälle. Aitäh! Nägemist!